Si, na Aruba awo pa basta tempo caba nos ta papiando di hopi aña caba nos ta papiando cu nos ke un turismo di calidad en bes di cantidad. Y loke ta pasa den hopi aña cu ta tin hopi desaroyo, ta e cu turismo keda crece, mas cantidad di hende ta bin Aruba y bo ta haña cu tin un sentimento den nos comunidad cu el a bira di mas. Y nos ta nos ta di acuerdo cu esey, nos ta realisa cu en berdad ta un cantidad grandi di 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 turista cu ta bin Aruba, nos ta claro beneficia di dje financieramente, pero tin un manera cu cu bo por crece bo economia sin crece cu ta e cantidad di persona mester keda crece pa yega na Aruba. Dus pa nos por tin un bida, un calidad di bida miho na Aruba, cu nos no ta sinti cu nos beachnan ta mucho yen, cu nos cayanan ta mucho yen, cu nos naturalesa ta keda wordo destrui pasobra tin mucho actividad den naturalesa, nos mester bay cuminsa tuma algun decisionnan clave y importante y por ta un tiki agresivo, unda por nos ta propone cu mester dicidi cu bo ta cuminsa limita of te hasta si limita e por ta te hasta reduci un tiki e cantidad di persona cu ta bin Aruba. Anto loke bo ta haci den e cantidad di hende cu ta bin Aruba, bo mester cuminsa reemplaza esnan cu ta gasta menos na Aruba, anto reemplaza nan cu turista cu ta gasta mas na Aruba. Anto ora asina bo economia ainda por crece, sin cu bo mester crece e cantidad di hende cu ta bin Aruba. Pasobra esey ta loke ta crea e pena cu hende tin, cu nan ta sinti cu Aruba bira di mas, cu tin di mas hende riba nos isla. Y ora bo tin menos actividad riba den auto, cu jeep, cu UTV's, bo tin menos actividad kisas cu bota den lama. Anto dor di baha e presion, dor di tin menos hende cada dia riba nos isla, bo por baha cantidad di cruise ship cu ta yega. Nos tin dia cu tin tres cruise ship, nos tur sa cu bo por pasa den Oranjestad tur riba un dia asina. Si bo cuminsa controla esey, bo ta mira cu e calidad di bida ta subi. Pero ainda bo por subi e e crecemento economico door di reemplaza e turista cu ta gasta menos cu un turista cu ta gasta mas. Den e region di Caribe, Aruba ta considera un producto basta caro. Loke a pasa ta den e e ultimo tres hotelnan cu a habri tambe na Aruba, nan ta ta hotel di mas di mas calidad, mas caliber, dus di mas balor. Anto nan tambe por cobra un prijs mas halto. Anto esey ta haci cu bo averahe di bo prijs na Aruba tambe ta mustra mas halto. Pero si bo por duna balor pa loke nan ta paga, bo por keda haña turista pa bishitá. Ke men loke nos kier hasi ta protehá e futuro di turismo, ante manera di pratehá e futuro di turismo ta pa sigurá ku nos ku e kalidat no ta bai feman i ku e kantidat no ta bai feman. Anto e mehó manera ku nos ta pensa bo por hasi esei ta pa atrobe kontrolá ku no ta dimas hende ku ta bin, pero ku ta solamente hende ku ta buskando un bon servisio di kalidat. Ku e yora bo por duna mihó servisio tambe. Si bo tin si bo tin ménos masa di turismo, bo por manehá e servisio mihó. Bo mester ménos empleado pa por duna e servisio, por ehèmpel. Ke men e yora nos por duna un bon kalidat di servisio. Di otro banda gobièrnu tambe mester invertí, gobièrnu tambe mester sigurá ku nos kayanan ta wòrdu drechá, no, ku nos ku Aruba komo un produkto ta keda nèchi, bunita i e seguridat tambe di hende, no, ku bo por bo ta invertí den bo polis pa bo tin seguridat ainda na Aruba. Tur e kone ku bo ta mantené bo bichnan limpi, ku e hotelnan ta yuda hopi kunele. Si bo sigurá tur esei, bo duna un bon servisio, un bon produkto, e ora bo por keda krese bo ekonomia, pero no krese e kantidat di hende ku ta bin Aruba.